Hey guys, mait na ako sang spaghetti lang. Makaon na si lang spaghetti. Kain ka na lang spaghetti lang. Ay, nakaon na si lang. Lang. Nagutom ka lang? Nakaon ka spaghetti lang? Nakaon na sila lang spaghetti. Masarap lang. Ah, Masarap si lang na isa, nakaon na si lang. Love mo ba ako lang? Love mo ako lang? Nakaon na si lang. Nagutom ka na rin lang. Ako lang. Wala kasi ditong spaghetti yung sa Pilipinas ba?